Assam Assembly kele kedamtang Aru niphai phli arni paklang pontanglo. Non hetjong Assam Assembly kele ahut Karbi Anglong pen West Karbi Anglong District hini along pining pen abangke inghoi pho an pensi chepate ponlo. Kilik aphrang pidong arjan mate BJP sorkar aphan Karbi Anglong arlo kepangphar un pinji aphan pura opposition ratchari asong jasemet kangtang kreng APHLC pen Congress asong atum chelangsi chesong ponlo. Bonta angthe kepaklang pon ahut abangke Karbi Anglong arlo palong pho adim MLA along ta BJP mate pidong apu kepangpharsi etjon pinlo. Aru niphai phli arni angthe kateng pen lakha pharo isi ra nerkep Bokajan LAC along BJP candidate Surjya Rongphar vote kelong pon suri throkkep ra sirkep ra pharo nerkep ra phokep ra isi. Congress a candidate Roton Ingti kelong suri phokep ra hini ra pharo kethom ra throk nerkep ra pho a vote ansi kelongdun chot ajok suri kre throksi ra pharo phli ra throkkep ra throk a vote pen Congress candidate Roton Ingti aphan parem ponlo. Diphu LAC along BJP candidate Niso Terangpi suri throk sirkep ra pharo nerkep ra throkkep ra throk vote long ponlo. Lapen APHLC pen kethurdun J I Kathar kelongdun suri phlikep ra isi ra pharo isi ra ingkoi ra throk vote chepalongdun chot ajok suri phlikep ra sirkep ra pharo throksi ra phlikep a vote pen Niso Terangpi chepahai pon. Lapen Howraghat LAC along BJP mate Lunsing Teron vote kelong lakh isi ra suri throkkep ra hini ra pharo hini ra ingkoi ra sirkep lapen Sonjit Teron mate Congress suri ingkoi ra nerkep ra pharo isi ra ingkoi ra kethom vote kelongdun chot ajok BJP mate Lunsing Teron suri throksikep ra nerkep ra pharo isi ra throk a vote pensi hai ponlo. Halapu West Karbi Anglong District Amri LA constituency along lethot sitame BJP mate Doctor Habe Teron vote kelong suri phokep ra pharo hini ra throksikep ra kethom. APHLC candidate Bikram Hanse kelongdun suri ingkoi ra throk ra pharo kethom ra throkkep ra hini ansi vote kelongdun chot ajok suri ingkoi ra kethom ra pharo sirkep ra kep a vote pen Habe Teron abang Bikram Hanse aphan parem ponlo. Lapen anparta Rongkhang LAC along sitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang mate BJP pen suri throk nerkep ra kethom ra pharo hini ra phlikep ra nerkep vote chepalong ponlo. Seta Augustine Enghi mate Congress atum suri ingkoi ra kethom ra pho an a vote si kelongdun chot ajok suri throkkep ra pharo hini ra phlikep ra kethom a vote pen BJP asong atum Congress aphan parem ponlo. Karbi Anglong arlo palong pho MLA anghoi ta BJP ratchari asong atum chepahai pon etsi APHLC lapen Congress aphan pacharsam set ansi ari pachardep thang. News report, Karbi Anglong Live.